umuntu ozawusinceda asifundele uYohane chapter 21 uqala pha ku verse 15. Ubambe njalo ke mzana uyofunda njalo. Amen. Ba ukhona sayifumena ngasinceda. Sifuna kwincwadi kaYohane chapter 21 verse 15. Bathi ke bakomula athi uYesu kuSimoni Petrosi, Simoni kaYona, uyandithanda na ngaphezulu kwaba? Athi kuye, ewe Nkosi, uyazi wena ukuba ndiyakuthanda. Athi kuye, dlisa amatakane am. Aphinde athi kuye okwesibini, Simoni kaYona, uyandithanda na? Athi kuye, ewe Nkosi, uyazi wena ukuba ndiyakuthanda. Athi kuye, yalusa izimvu zam. Athi kuye okwesithathu, Simoni kaYona, uyandithanda na? Waba buhlungu Petrosi kuba ethe kuye okwesithathu, uyandithanda na? Wathi kuye, Nkosi, uyazazi izinto zonke wena, uyaqonda wena ukuba ndiyakuthanda. Athi uYesu kuye, dlisa izimvu zam. Inene ndithi kuwe, oko ubusemtsha ubuzibhinqisa ngokwakho, uhambe apho uthanda khona. Kodwa xa uthe waluphala, uyakuzolula izandla zakho, ubhinqiswe ngomnye, akuse apho ungathandiyo. Amen. Baba wethu oyingcwele egameni lenkosi uYesu Kristu waseNazaretha, emini njena Thixo namandla amakhulu, nangomnye Thixo namandla abantwana bakho moyengcwele phambi kwethu. Nxiba amandla Thixo namandla amakhulu, afundise Baba wethu namandla makubhijela amazwi elimini lakhe, mambathise ngengubo yangasentla, engubo Thixo anika abafundi bakho Thixo namandla, mambathise amandla kamoyengcwele, athethe Thixo namandla kule ndawo yaqala ibingathi uyagqibela egameni lenkosi uYesu. Amen. Hallelujah. Amen. Asibulele tata. Ngaphandle nje kokuchitha ixesha abantwana bakaThixo, ukufumana kwami lo myalezo woba ngabana mandishare izwi lenkosi nani namhlanje. Ndifumana ndiqhuba ndisendleleni, and indlela embi, kukhona amagosa ezendlela. Andizange ndibe nalo nethuba loba ke ndicinga uba ithini le nto. Ndavuma kuzothi esithubeni ngosendindoda ndaqamba ke yinto le ndiyivumileyo kanene, ngoba ukushumayela akuyonto elula, futhi ukushumayela akukho komuntu wonke. Singalazi sonke izwi lenkosi, kodwa ukushumayela ayikho komuntu wonke. Ukushumayela abantwana bakaThixo yenye yezinto eziyingozi. Ukushumayela andiyazi uba ndingayiveza ngoluphuhlobo ukuzicace, but xa ungumshumayeli wendaba zikaThixo kumele ube ngathi uyaqina ekuthandazeni, ngoba intshumayelo nentshumayelo ine-challenges zayo. Intshumayelo nentshumayelo inengxaki elandelana nazo. Now ndiye ndibe ne-problem kakhulu xa kufumanise into yobana umntu uzozibona eshumayela okanye zenza ubani eshumayela iintshumayelo zikabani, engamazi uba udlule phi naphi ukuze azofikelela apho. Because umyalezo nomyalezo bekwa kuwo nguThixo, ubekela abantu bakhe. Na wena xa ushumayelayo ufana nomuntu ohlutha abantu esandleni sotshaba. Kahle kahle ubavula ingqondo, babonisa ngohlobo wena uThixo akunike ngalo. Hallelujah. That's why kubalulekile into yoba izwi elisilifunde, so that abantu bazova izwi, not imbono zam. Imbono zam namhlanje zinje ngomso zingatshintsha.
kodwa izwi limile aliguquki. So ukushumayela iopinions neideas zakho kunokuchabalalisa inkitha yabantu. Ngomso uThixo uza kusa kwenye indawo kushunyayelwe phezulu kwenhloko yakho utyilekelwe ngakumbi lento oyithethe. Kuba nzima ubuya uze ebantwini bakaThixo uthi laa nto ndandiyithethe yayingamilanga olwahlobo, kodwa xa usitike ezwini lenkosi. Haleluya. Sifumana uYesu kule ncwadi. Okokuqala xa iqala ichapter uYesu usanduvuka ekufeni, ahambe afika abafundi bakhe bevalelekile eJerusalem. iBhayibhile they were behind closed doors besoyika amayuda. Haleluya. Now lithi iBhayibhile afika vela ngene nje kubo athi uxolo enkosi malibe nani. Bendithi ndizawuthetha ngendaba yoxolo, but ngokundilapha kukhona nje lethi kutyhile kuthando lukaThixo. Ndingumuntu okholelwa into yobenba emveni koba sivuthile sashumayela sa worshipa, we need to know what to do xa siphuma ngalamnyama. Haleluya. Apha enhlizweni yami ingase sivuthiwe. Haleluya. Uyazi ukuthi xa kuthi gqitha i-challenge mawenze kanjani. uYesu ube ngumzekelo ophilayo kakhulu ngokuyiphila nangokuyithetha. Haleluya. Uba singahlala nje esibhalweni ke sijonge iapproach kaYesu ime kanjani. That's why incwadi kaPeter you must have the same attitude uYesu awayenayo, meaning that before you react nakwintoni na ekwehlelayo you must think uYesu ngesenza njani kule meko. But xa ungahlelanga ezweni mntakaThixo liphithemba lakho nikhona. Ozo endapha ungumzalwane olandela ireality yezwe. Kuthiwe lento mayenze sense, lento ithethayo ayenzi sense mzalwane. Haleluya. Olandela intoni? Ireality. Ukuthi kunje xa ithi iBhayibhile let the weak say I am strong, let the poor say I am rich, wena awungeke ungene kwezo verse because wena ufuna uyibona inje. Ngaphandle kokumosha ixesha wena bathi sifumana uYesu engena kwabazalwane athi uxolo lwenkosi malibe nani. Emveni oba esithi uYesu uxolo lwenkosi malibe nani, lizwi lokuqala alithethileyo kubo okwevukile edwabeni. Usathumele wathi hambani nithi sawuhlangana eGalili, kodwa ngoku aba bahlangane kule ndawo uyaqala ubabona aba umane babona zigroups ngegroups aba ufika bezivalele uthi uxolo lwenkosi malube nani. Emveni koba ethe uxolo lwenkosi malube nani athi njengoba ubawo endithumile nami ndiyanithuma. But before that uthetha amazwi amabini uthi intoni? Uxolo malube nani. Okwesibini athi yamkelani umoya oyingcwele. Emveni bethe yamkelani umoya oyingcwele athi njengoba uThixo endithumile nami ndiyanithuma. Nikhona abantu bakaThixo. Ukubonakalisa into yoba before uthunywe, before uqale ngosebenza, there are things ekumele zenzekile kuwe. Haleluya. Singasebenza nje ngecharacter ekhona abantu bakaThixo. Cela nivumele nje ngecharacter nje bazalapha ndingathetha nje ngayo. uThixo uYesu uthi ndiyanithuma injongo yoba aye kubo. Lithi iBhayibhile waziveza iproofs ngeproofs ongena kuvaliwe wabuya wathetha zonke izinto, but lithi iBhayibhile injongo yoba aye phayana kwakukubathuma. Kodwa xa fika inhliziyo zabo azinaxolo, akakwazi ufika ashiye umsebenzi kwinhliziyo ezingenaxolo. Kwafuneka uba makathethe ntoni? Uxolo kuqala, uhambe unoxolo, uworshiphe unoxolo, ungqine unoxolo, ushumayele unoxolo, uThixo umveze eluxolo. Now bendithi ndizawuthetha ngaleyo nto, but umoya oyingcwele uthi mandithethe ngothando. But uthando ngenye izindlela because sisineproblem yokureceive uthando lukaThixo. Silibale okanye singayihoyi indlela ekumele basenza ngayo, because uThixo wenza ngeyakhe
nawe kumele wenze unepart ekumele uyenze njengekhono. Sifokase kakhulu ekwenzelweni nguThixo. Sifokase ekwenzelweni ekusikelelweni nguThixo. Kodwa sisiza into esimele bathina siyazenza. Now, ithi ke ngoku iBhayibhile emveni koko uYesu waqala uPetros emveni kuba benoxolo. Wathi uPetros ndihamba mina ndiyoloba. Bathi abanye siyahamba. Bahamba yoloba. Bahamba benoxolo. Baloba abafumanana. Wafika uYesu wathi bantwanana nina ntoni na etyiwayo? Bathi asinanto. Wathi phosana umnatha. Awuphosa. Ithi iBhayibhile wagcwala umnatha ungaqhaqheka. Lethi ke ngoku iBhayibhile wathi uYesu mabaze wabona indawana enomlilo. Wawutsala kuPetros umnatha weza nawo. Kwatyiwa kwamnandi. But lithi iBhayibhile ke ngoku kule verse after those things uYesu wabuza umbuzo othi Simon kaYona uyandithanda na? After kutyiwa, after konwatyiwe, after kwenziwe yonke into but uYesu uthi Simon kaYona uyandithanda na? Athi ewe Nkosi. Athi yondle izimvu zami. Aphinde uYesu Simon kaYona uyandithanda na? Athi ewe Nkosi. Athi yolusa izimvu zami. Akamamfundisi ngalaxa Simon kaYona. No, uthetha nomzalwane ofana nabanye abazalwane. Simon kaYona kwesithathu uyandithanda na? Athi ewe Nkosi. Athi akhathazeke uPetros because inhliziyo kaPetros iyamthanda uYesu. But there's a problem. uPetros umthanda ngenhliziyo but uthando lwakhe aluveli. Ndizokohlula nje uthando lukaThixo nolwabantu. Uthando lukaThixo nolwabantu. Uba una indlela uJohn 1 John chapter 4. Lithi iBhayibhile uYesu njengoba embuza uba uyandithanda na? Athi ewe. Athi yondle izimvu zami. Umbuza emva kwezehlo nebungqina nentoni azenzileyo. Athi ke ngoku ukuba Petros uyandithanda luveze pha uthanda. Ukuba uyandithanda bazalwane ndizoveza nje into bangabana there's no way singaclaima ukuthanda uThixo singawenanga. Love in action. Awukwazi ukuclaima uthi okanye makuthi iBhayibhile mzana ufikile. Funda chapter 4 verse 20. Ukuba umuntu uthe ndiyamthanda uThixo wamthiya umzalwane wakhe uligxoki. Angekuva mzalwane wami. Ukuba umuntu uthe ndiyamthanda uThixo wamthiya umzalwane wakhe uligxoki, kuba lowo ungamthandiyo umzalwane wakhe ambonileyo angathini na ukumthanda uThixo angambonanga? Umthanda kanjani uThixo ungamazi? Failing to love your brother or your sister. Lord Pontando uniclaim ba unalo mzalwane wami. Whereas usiphakamele thina. Uyazi ibandla likaThixo all over. Line groups emabandleni. Groups yabafundileyo leya. Inqoko yabo iyahlangana ayidibani nabanye. Abayanga basematyotyompheni. Abayanga kumasabhasi. Kune groups, kune status, kune levels ebandleni likaThixo. Ntoni gama lalonto bazalwane bami? Ntoni gama lalonto? Umthanda kanjani uThixo ungamazi? Kodwa umzalwane wakho umbona every day. Awunathando lwakhe. Yabona uthando lukaThixo luzindidi ezingendidi. Ndicela uveza nje uthando lukaThixo ngezindidi ezimbili. Okokuqala uthando lukaThixo luvela njengokuzayithina lento. Uyabona xa ufuna uthanda uThixo takumfundisi, thanda umuntu wakhe. uMateyu chapter 25 uthi haleluya. Uthi uMateyu chapter 25 uthi ndiyawuthi kwabanye ndandisejele anandivakashela, ndandigula anandivelela, ndandilambile anandondla. Ithi xa iqhubekayo bazawuthi bona impendulo zabo, ubukhe wagula nini? Ubukhe wabanjwa nini Yesu? Awuthi uYesu kaphendulayo, ndithi kuni nina njengoba aba ningabavelelanga, aba bantu ningabaveleliyo ndingaba bantu.
Xa ungamveleli lo uphambi kwakho, oh kahle kahle mandithi nje mzanami, xa ungamthandi umuntu awumthandi uThixo. You can claim ukhale ulile, God is not impressed by ukuxelela. We can say I love you. We can worship and I love you Lord, you are everything. But after that worship, what do you do? Hayi sasifutile ke ngosonke ngiyavuma bathi sasifutile siyenzele yonke into, but after worship ithi iBhayibhile uYesu after uPetros abafundi betyile, after those things wabuza umbuzo, niyandithanda na? Because bamthanda ngenhliziyo uYesu. Now uYesu into engakinayo apha i1 ubukho bukaYesu emhlabeni zi-results zothando. Ubukho bukaYesu emhlabeni yintoni? Ziziqhamo okanye ukuvezwa kokuthandwa kwehlabathi nguThixo. Now if God loved the world, uThixo usithandile thina, kutheni singazuthandana? Theni singazuthandana? Uthi Yesu ndithi mina abo babonayo yazi into yoba uba uthe ubani elambela wamondla ndimlunga mondliwe. Lalambela umzalwana wakho ungamoyi nguThixo lungamoyiyo. Imagine ikholwa lidlula lapha abantu kunzima nokuthi molweni ebantwini. La ugqiba libaleke kakhulu lizothatha imic. Ikholwa. Lo mzalwane umshumayeza apha akatyanga uze ngatyanga endlela ebandleni. Uze xa engatyanga lo mzalwane. Lo mzalwane okwambone phinda le jezinye awunazo nesazela sokuchitha ijezi eziyi-15. Njalo niyamkela njalo njalo andizingxenga bazali bami. Kuchizwe nikhona kodwa umthanda kanjani uThixo ungamazi ungazange wambona? Ufail uthanda umzalwane wakho. If uyamthanda wenzani ngaloo nto? Lithi iBhayibhile kuMatiya Zenzo chapter 2:42 babethengisa amakholwa nezinto ababenazo bazithengisa bazohlala ndawonye. Lithi iBhayibhile kwakungabonakali nongenanto nosweleyo, kwakungacaci nongenanto because of uthando lukaThixo. Yini mfundisi wami, singathi zibe yi-20 izihlangu zakho ukhola mzalwane nezihlangu eziqaphileyo pha ngemva. Yayiphile insindiso. Yayiphile evangeli. Uyandithanda na Simon kayo? Udalila athi ewe ndiyakuthanda. Uyamthanda nyani but ngenhliziyo, but usilela uunderstand ivangeli yintoni ivangeli. God is love. Chapter verse number 7. Uthi beloved, let us love one another. For love is of God, and everyone who loves is born of God and knows God. He who does not love does not know God. Period. Ayina yina kodwa. Uba unathanda unaThixo. Finish. Finish and love. uThixo uluthando. Intshumayelo zizemva kothando. Umoya Ngcwele uzemva kothando. Mamela ndokuxelela. Mamela lithi iBhayibhile. Njengoba babehlangene kwincwadi yezenzo bethandana kungacaci nosweleyo. Ithi iBhayibhile uThixo wayeqhubekeka esandisa inani labo every day. The number of believers yayikhula every day because of love, not because of his prophet. Uyazi ukuba kunzima usindiso, ukuba kunzima uze ecaweni bathi kuyanxitywa ecaweni zensindiso. Kuyanxitywa kwezacawa. Banemali abantu bezacawa. Banyanisile. But we are failing this man. Sileka kushumayeleni. Sileka kuworshipeni. And next door awaziwa. Uthando lukaThixo. If ever uthando lukaThixo awazani nalo, uphelele kubemba wena wathandwa nguThixo, wena awulenzi uthando. Lethe iBhayibhile awumazi uThixo futhi awuzelwanga nguThixo. Actually kanose. Kusho izwi lenkosi. Mayibonga. Mayibonga. Verse 12. No one has seen God at any time.
If we love one another, God abides in us, and his love has been perfect in us. By this we know that we abide in him, and he is in us, because he has given us of his spirit. Ngothando, uthando, lobubungqina boba unothixo. That's the only proof. Lithi linye iBhayibheli enyivesi ungenalo uthando noba ungazithetha zonke ilwimi. Ne? Siyazicanceleza into siyazazi, ne? Ungenalo uthando noba ungaprofeti ukushumayele ukheke kamacanga, ungenalo uthando. Lithi iBhayibheli yini bazali bami, yini. Lithi iBhayibheli lento bubungqina woba siyazana naye. Uthanda umzalwane wakho bubungqina boba uyazana naye. Manje ngabuza nje nabanye niphendula ugqibelene nonikela komnye umzalwane wakho. Hayi unikela nje komnye umzalwane wakho. Ngaphandle ko God bless you. Ngaphandle ko I love you. Ugqibelene nulenza. Yiyo lento uJames uxethetha ngokholo olungena misebenzi ukahambe nomoyeni afike elambile uthi wena hamba uhluthe. Afike kodole nanxibanga uthi wena hamba futhi umala. Ungamnikangani? Yabazana isisu sitya ukutya not God bless you. Nikhona? Umzalwana kanxibe ameni. Unxiba impahla. Ivangeli ke le kulapha iqala khona. Uthando lukaThixo bazalwane. Yiproof yoba unothixo. Andazi ubana kanadibana nomuntu ongumshumayeli nobe worship. Shumayele sibusiseke xa kuphuma inkonzo aphuma ngene emotweni yakhe. Naba bazalwane bayahamba kula line yakhe. Naba ya. Uba uye wema uzawukhangela abantu be-level yakhe. Abantu be-level yakhe. Ebandleni, emzimbeni kaThixo. Kukho ama-levels. Yini bana bakaThixo. Emzimbeni. I-status emzimbeni. Sithe sazi ba hayi apho kumfundisi uKev kodwa samfumana umfundisi uJonas. Uba kekho akazuya naye. Uba uhostile umfundisi umkhwe abazuya abazalwana bathi uzawuza the level yakhe. Uzawusupportwa ngabe level yakhe. Emzimbeni kaThixo. Kuhost inkonzo sekusazi uba abanye bazawuza xa ihostwe ngubani. Emzimbeni kaThixo. Yeyiphi le nsindiso bana bakaThixo? Yeyiphi le nsindiso? Uthando lukaThixo luyiproof yoba usindisiwe nyanya. Asukuboni ke ezilwimi emzalwane. Hayibo. Asukuboni ngoqula. Uthando uThixo uluthando. iBhayibheli God is love. UThixo uluthando ngophi lunaye? Ngophi lunaye Thixo? Nikhona abantu bakaThixo. 17 it is the love has been perfected among us in this that we may have boldness in the day of judgment, because as he is, so are we in the world. So let me tell you this, free of charge. Noba singashumayela sithini, noba singacula sithini, on the day of judgment kuqala uthando. Luthando oluza ukwenza ube nesibindi, uzazibandisa endaweni right. Lithi iBhayibheli xa ithe wabonakala thina zawufana naye. Now tell me, if you don't have the love of God, ufana naye ngantoni? Ufana naye ngantoni? Lithi iBhayibheli ngoluthando siba nesibindi ngalo. Ngomhla wantoni wo judgment siyoba nantoni nesibindi sizethembe. Lithi iBhayibheli lendlela ayiyo ezulwini siyiyo emhlabeni. Bazalwane, ithi iBhayibheli singabasebenzisana noThixo thina. Izinto ezimele zenziwa nguThixo emhlabeni zenziwa sithi ukuthi ngaphakathi. Nikhona singabasebenzi. uThixo xa ufuna usikelela notata usebenzisa mna. You are blessed to bless the other people.
Oko wasikelelwa waze wankonya nale ntsikelelo yaze yakuthatha yakhupha nasebandleni yakukhupha amathumbo wanamakhaza oko wasikelelwa ubunathi apha usikelelwa kwakho sokhangela i-levels awusakwazi uhamba nathi unemoto ngoku ufikelelwa ngemoto awusakwazi uhamba nathi besicela ilift sonke sikunika ilift uyinikiwe yakho ngosokhala nge-shocks zemoto sesixelelwa ngoba ii-shocks ziduri bazalwane ziduri ii-shocks kade zibetheke zethu imoto kwezi speed humps zilayisha wena uyasikelelwa namhlanje ukhangela abantu belevel yakho bazalwane. I wish we can understand the love of God. Ayikho ivangeli ngaphandle kothando. Ayikho ivangeli ngaphandle kothando. Zicenge mzalwane wami. Zicenge futhi practice zicenge because alikho izulu ngaphandle kothando. Asiyi singenathando. Siyi Angicela ubuchomi mina ecaweni. Ngicela ubuchomi mina ecaweni. Iyabhedisa nento ubuchomi. Sikholwa. Umuntu omdala unomzi wakhe abenechomi. Ulida ikhaya lakho mfundisi. Unechomi. Xa befika abantwana bezolanda izithomo uzawukhalima kanjani? Uzawunqanda ntoni unganqandekanga wena? The love of God. You proof yensindiso. Nothing else. You proof yensindiso. Lastly, utata uzogqibezela. Utata uzawuveza indaba zintoni ezenziwa lothando. Incede mzana nambaleka. Ndifundele 21 apho kuvela utata 21 not first John 21 verse 21. Oh nikhona kodwa makhona. Nikhona kodwa. Anikakwadi. Nikhona. Awufunde mzana. 21. uPetrosi akumbona lowo uthi kuYesu, Nkosi, lowo bayini na? Athi uYesu kuye, ukuba ndithi ndithande ukuba yena ahlale ndide ndifike, iyini nalo nto kuwe? Landela mna wena. 23. Laphuma ngoko elo lizwi laya kubazalwana ukuba lo mfundi akayikufa. Waye uYesu engachongo kuye ukuthi akayikufa. Wathi, ukuba ndithi ndithande ukuba yena ahlale ndide ndifike, iyini nalo nto kuwe? Lithi iBhayibheli uJohn 14 verse 21. He who has my commandments and keeps them, it is he who loves me. 14:21. It is he who loves me, and he who loves me will be loved by my Father, and I will love him and manifest myself in him. Lowo unayo imithetho yam ayigcine, nguye ondithandayo. Lowo ke undithandayo uyakuthandwa nguBawo, nam ndiya kumthanda ndizibonakalalise kuye. Silvezile uthando lukaThixo emntwini. Nolo muntu kuThixo. Ngo-ina uThixo uyakuthanda, thanda nawe. Nathi ngomlomo. Number 2. uThixo abantu abarecognizeayo abamthandayo. Abokuqala ngabapractice uthando lwakhe sesithilo. Abesibini ngabagcina imithetho yakhe. Kwakusithiwa phambili ukuba niyandithanda, gcinani imithetho yami. Ukuba niyandithanda, gcinani imithetho yami. Lithi iBhayibhile, abo bandithandayo, uPetrose
uxelelwa nguYesu kuthi gqi lo mfundi wayethandwa nguYesu esesifubeni sakhe ngesopholo. Uthi uPetros kuthweni nangala mntu uzayo ulibele kuqala uPetros babe kuthweni ngaye izolo. Few days back uPetros ukhanyela uYesu 3 times before inkukhu ikhale. uYesu wamxolela walibala akamlandela zilando zayizolo. Now uxolelwe uva ipeace ephakathi kwakhe noYesu. Kuza omnye umfundi ongomnye uthi ke ngoku uYesu lo mzalwane sithini na ngaye? Uthi uYesu ukuba ndithi makaphile ingunaphakade into nalonto kuwe wena gcina imithetho yami. Wena gcina imithetho yami. Ukuba niyandithanda ngamazwi amogqibela uthi ndigqibele ushumayela. Ukuba niyandithanda gcinani imithetho yami. Again, it's not about what you say ngomlomo wakho. Ayibo I love you God. Hayi singaguqa sithi I love you my redeemer. Singaguqa silile sithini sithi I love you God. But leyo nto ayimgqizi qaka. Omthandayo ngogcina imithetho yakhe. Hallelujah. Jesus. Noba inhliziyo yakho ithi ndithi kuwe uPetros elila nje xa ebuzwa kude kube kathathu nguYesu ukuba uyandithanda na Simon Kayona. Elila nje kungenxa into ba nyanyani inhliziyo le yakhe iyamthanda uYesu. Nyanyani uziva emthanda uYesu. But the problem oluthando aluvayo olu uYesu alidisplayayo. uYesu uthe xa gqoboshumayela wafida 5,000 people and it. Bathi behamba usithi akho kutya abafundi babahamba akho kutya. Wathi Yesu ngeheke mabezapha. Sapha nezilofu zinhlanu sapha nezifish. Wazandisa wogqiba wabakhulula behluthi. Ndithe kuni uthando luyenziwa aluthethwa. Luyenziwa aluthethwa. Wabakhulula behluthi. Bahamba. Uyabuya ke ngoku. uPetros ukhathazwa yile ba ezazi yena ba yazi mzana nami ndiya understand everyone lapha uyamthanda uThixo. But today I'm here to introduce olunye uthando lukaThixo. Aluphelelanga I love you. Aluphelelanga kwimvakalelo. Aluphelelanga kwimvakalelo za ufanzani namhlanje. Aluphelelanga lwenze. Awukwazi ukuba ngabana umzalwane wakho alambathe ukhona. Uclaim into ba unothixo onothando awukwazi. You have failed God right there. Galamzuzu. Yabazalwane, this is not about the preaching God alekhona. Bazalwane, it's not about inzumayelo lento lento. It's not about the worship. Ukuthandaza lithi iBhayibheli Yesu xa befunza mabazivalele, mabavale icango embotsini bathethe nothixo wabo private. It's not about prayer. It's not about worship. Yingqalo yensindiso kahle kahle. Uthando sisiseko sensindiso. Xa ubhuti isiseko uyaphi? Xa ubhuti isiseko uyaphi? Bazalwane, let us go back to basics. Let us go back to foundation. Thank you, Father. Thank you, Father. Sinengxaki yoleqa phambili. That is the problem. Sinengxaki yosukela. Sinengxaki yoba ofuna uba ngo-major one, sibe ngo-apostle. No, pastor. No, ntonto. Ufeyila i-foundations zensindiso. It's all about love. Nothing else. All about that. Noba ushumayela ngothando. Noba lithi iBhayibheli njengoba abapostile abazalwane babezisa iminikelo kuba apostile. Lithi iBhayibheli babeyibeka ezinyaweni zabapostile. Umsebenzi wabapostile was to distribute. Bathatha izinto ezithiwa ngabazalwane bajonga abanezidingo apha ebandleni. Not abapostile abase-TV from the feet to their pocket. No. Oh, bazalwane, bakungabhatala abapostile kanomfundisi. But as abelusi ne-leaders zabo ezazikhona
yayingaba bakwazi u-identify the needs of the church. Kubani onesidingo phana pha. Bathathe bajonga abantu abasweleyo. Ngesasikhathi kokugada abahlolokazi kakhulu. Nabanye abantu abanezidingo. Yes, when these days ndiyavuma zalama andintambo othengisa imoto yayo ndiyazi konke yenza loo nto. Abapostile babethengisa all their belongings because of love for the children of God. Because of love for the children. If uthanda uThixo uthanda umuntu, ufuna ukonwabisa inhliziyo kaThixo kodwa umfundisi yonwabisa umuntu kaThixo. Awufuna ukuvuyisa uThixo, vuyisa umuntu wakhe. Nika imali, nika ukutya atye, onwabe athi God bless you. Enjoy uThixo esezulwini, onwabe. Vuyisa uThixo, vuyisa umuntu. Ufuna uimpress uThixo, woya umuntu wakhe. Uyanithanda Simon? Yes. Yodlisa imvu zami. Uyanithanda Simon? Gada abantu bami. Uyanithanda nyani Simon? Ewe. Feed izimvu. It's all about abantu abasemhlabeni. Awukho umnikelo onika uThixo. Oh, my God. uThixo uthembe wena ngabantwana bakhe. Wena dlala indima kaThixo ebantwini bakhe. uThixo azosikelela wena. Gqibela ushumayela. Uthando lukaThixo lumema abantu abangaphansi. Andazi bana ke nathi bana umuntu ongakholwa uthi yo indlela abangcole ngayo abantu bakholwayo. Andazi bana ke namfundo othona. Le team yabazalwane ihlasi ivangeli. Le team yabazalwane ihlasi isithukisayo. Bakhonza nje indlela abakhohlakele ngayo. Utsho baba sindisiweyo for social media. Ubhizi kuyale nale baya ngapha. Abazalwane basehlabathini ihlabathi lisecaweni umlenze ungaphazana bangabalazini. Because of lack of the love of God, the perfect love of God. Uthando lungena hananiso. Uthando not ngathi linqumo lomlungu. Anama nembono umlungu. Unothi ngona usheba unqume wena ligeza ubheka pha. Uthe nje inhlubu wavala umlomo. Uyaunquma ka wena Aramu uyothola. Uthe inhlubu nje umlungu. Uthando lukaThixo. Uthando lungasenzisiyo. Uthando oluva kabuhlungu xa umzalwane wakho umbona uyahlaseleka. Uthando lungafika mnandi. Lithi iBhayibhile uthando aluvuyiswa lolukokolobalo. Uthando luzeka kade umsindo. Hayi babazalwane. The real love of God. The real love of God. Uyazi nomnikelo. These days umnikelo sowatshintsha inature yawo. Waba into yothenga intsikelelo. Andali ushuma lakhe. But what is your attitude? How is your attitude? Awunikele. Sendabona lo mzalwane unebhloko ekhazukileyo ndiyakuye ndiyonikela. Andinikeli ngothando, ndinikela ngenjongo yosikeleleka. Ndiyothenga intsikelelo. Akukho mfesane evukayo. Umzalwane wamakana uhamba ngesihlangu esihlazukileyo. Umzalwane wamakana uhamba ngebhatyi ehlazukileyo. Lithi iBhayibhile wasikwa imfesane engumangaliso. Ebona uluntu lonke. Usenjani bazalwane uluntu? Wasikwa imfesane uThixo engumangaliso ebona uluntu. Hawu, awunayo nemfesane ngomntwana kaThixo. Awunayo nemfesane ngomntwana kaThixo. Ngophi uThixo umkhonzayo? Ngophi uThixo unaye? Ivangeli ngothando. Wabhuda uthando uyibhudile. And trust me, noba unganyuka ngelento yoba pha uzawuhla one day. Futhi uzawuhla qhuma ithuli uzawuhla. Dala sibono meter 1, meter 2.
urongo. Hayi bazalwane gqibela usuku. Singamangela usonke. Sisiya emthakazweni. Nyathole bathandekayo bethi ngifike kwa unose esithi koqhubezela mna. Kodwa khona noyiqhubezela. Ngiyafuna uThixo uyithethe yonke into abefuna uyithetha nathi namhlanje. Kwaye ndicinga mama bathandekayo ubani nobani umele aqwalasele yena.